Y vamos a imaginar que en medio hay leña y nosotros con nuestras manos vamos a generar ese calor y vamos a encender una fogata enorme. Y ahora, pues lo primero que me voy a hacer, encierro. ¿Qué más quieren ofrendar? ¿Qué quieren ofrendar? ¡La impaciencia! ¡Desesperanza! ¡Injusticias! ¡Enojo! ¡Frustración! ¡Impotencia! ¡Rivalidad! ¡Rabia! ¡Dolor! ¡Miedo! ¡Soledad! ¡Falta de fe! ¡Avaricia! ¡Incomprensión! ¡Rencores! ¡Indiferencia! ¡Corrupción! ¡Sometimiento! ¡Más miedo! ¡Más miedo! Te limpiamos a ti porque te cayó todo encima. Te sale limpiando. Ahora tomen una afirmación. Los echamos aquí en el piso. Una nomás. Y si quieren ir pasando al micrófono, ir diciendo su afirmación, y todos los demás vamos a celebrarlo como si fuera lo mejor que hayamos escuchado. ¡Véngame, véngalo! Me muevo de éxito en éxito, de alegría en alegría y de abundancia en abundancia. Me perdono y libero. Acepto y merezco la libertad. ¡Todo está bien en mi mundo! ¡Con todos los sentidos! Con mi alegría ayudo a mi familia. Me abro para recibir la energía, la felicidad y la paz. Soy un ser de luz. Hoy comienzo mi viaje de curación. Pienso como si mi vida dependiera de ello porque sé que es así. Yo me merezco todo lo bueno. Me estoy renovando en cada momento de este día. Estoy creando nuevos pensamientos acerca de mi ser y de mi vida. Elijo perdonar a todo aquel que alguna vez haya hecho algo negativo. Confío en el proceso de la vida. Soy capaz de llevar a cabo cuanto me proponga. Merezco y acepto la alegría y la felicidad. En todas mis experiencias procedo con sabiduría, amor y naturalidad. Yo creo mi propia realidad y elijo a las personas que forman parte de ella. El sentido del humor y la alegría contribuyen a mi bienestar total. Planeo construir mi vida sobre la base de la esperanza, el amor y el valor y el amor. Mantengo mis pensamientos centrados en lo que deseo experimentar. La puerta se abre al amor por mí. Es mi derecho vivir en plenitud y en libertad. I do unto others as I would have them do to me. Vivo este día de tal modo que desee recordarlo mañana. Aquí,
Me libero y disuelvo todas las limitaciones del pasado. ¡Vivan un jardín de niños! Yo me merezco y acepto todo lo bueno. Pienso y digo solo lo que quiero que se convierta en realidad en mi vida. Donde quiera que voy, mi experiencia es de amor. Acepto todo lo bueno como normal y natural para mí. Tengo el poder y la fuerza para superar lo que quiero. Elijo perdonar a todo aquel que alguna vez haya hecho algo negativo. Perdono a los demás y ahora creo mi vida como quiero que sea. Confío en mi guía interior. Cualquier cosa que emprenda será un éxito. Yo. Crean mi mundo de paz. Rosy. Aquí nos amamos y expandimos el amor a todo el mundo. En mi mente tengo libertad absoluta. Y la más importante ahora va a ser... ¡Soy libre!